akibat angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat, Sulbar, pada Jumat malam, 7 Februari 2025, puluhan pohon di pinggir jalan Trans Pasangkayu tumbang. Pantauan tribun-sulbar.com, Sabtu, 8 Februari 2025, pepohonan tersebut tumbang mengenai badan jalan, bahkan merusak sejumlah fasilitas umum. Terlihat, banyak kabel jaringan serta kabel PLN yang tertimpa ranting dari pohon tumbang tersebut. Bukan hanya itu, ranting-ranting pohon kering juga sampai bertebaran di badan jalan. Hal itu tentunya sangat membahayakan pengendara yang lewat. Selain itu, angin kencang juga merusak fasilitas umum lain seperti banner, bahkan atap rumah warga. Akibat angin kencang ini, beberapa wilayah di Kabupaten Pasangkayu mengalami pemadaman lampu. Seperti Kecamatan Bambalamotu, Bambaira, dan Kecamatan Sarjo. Salah satu warga Kecamatan Bambalamotu, Kifli, mengungkapkan ketakutannya dengan kondisi cuaca semalam. Kalau diingat tadi malam anginnya bikin takut, ujar Kifli saat ditemui di kediamannya, Sabtu, 8 Februari 2025. Kifli mengatakan, banyak rumah warga di Kecamatan Bambalamotu yang terkena dampak angin kencang ini. Salah satunya rumah orang tuaku, tadi malam rusak atapnya karena ditiup angin, tambahnya. Warga lain juga mengungkapkan kekhawatirannya terkait kondisi cuaca seperti ini. Mereka berharap agar cuaca buruk ini tidak berlangsung lama. Sementara itu, tribun-sulbar.com juga sudah mengkonfirmasikan kepada pihak BPBD Kabupaten Pasangkayu terkait cuaca ini. Belum ada info lebih lanjut, Pak. Nanti saya lihat prediksi cuacanya, terang Ardan, bagian evakuasi dan penyelamatan BPBD Pasangkayu. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.